Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak, iti Diyos Ama, man nakabalin amin. Anamarso ay ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken apo tayo. At imawod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tayket ni itanem. Imulog ti anda nagitinatay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agapuntot sa diyay ngo may mangukom kanagiti si bibiyag ken kanagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tardaw ito'y ti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, salaka nakam kat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamat itag, nanayon nga wan, tinggana. Dagiti misteryo ente ilagit ta, dagiti nagloryaan nga misteryo. Ket ti umuna, iso ti panagungar ni Apo tayo Heso Kristo kadagiti natay. Amaming adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tardaw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, salakan ng katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas edit po nga na ikastamat itag na nayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin na kalarawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa nga misteryo, isu ti nagloryaan ay ulong ni Apo tayo Heso Kristo sa dilangit, as ibabagi si kakararwa ken si di Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos,
ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin nakararuat sa dilangit, nang nangruat mo kasapul unay ti kaasim. Ti may katlo nga misteryo, isu ti ulog ti Diyos Espiritu Santo, kadagiti apostoles, agraman kini Apo Santa Maria. Amami nga adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtar daw ito, iti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, gaw manugot ti sulisog, salaka nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nganay, kas tamat itag, nanayon nga awan, tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kami kapoy sa infierno. Iturong mo ang nakararuat sa dilangit, nang nangrunan makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat nga misteryo, isuti pa na kaiuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, as ibabagiken si kakararwa.
Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan ka ti amin ababai, nang gasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam na nagibasbasol mi, ispala na kami ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawas sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti maudi nga misteryo, isu ti panakabalangat ni Birhen Santa Maria, aray na nagiti angheles, tattao ken amin aparswa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakamtar daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, silakan akong katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga, kastamat itag na nayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanem na iti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Ituro mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat na makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag sampit ken inanamami. Salve si kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak ni Eva, agpakpakasi kam ken ka nga sumasainek, agsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala ko makatalek mi, italyaw mo kadakam dagita matam ama na nga asi. Ket intumalpas da ito'y apamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, a bendito abo nga ti tiyan mo. Uma na nga asi, umanakim, una samit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Sapno may karkari kami, karagitin karkari na po mi, a Heso Kristo nga anak mo, kan apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay kan panagungar ti bugbugto nga anak mo. Inggun uda na kami, karigit ibunguna ti agnanayo na panakaisalakan. Ipaay mo kadi apo, ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo, tinasantuan unay rosaryo, ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladan mi dagiti linaon da, ket magunud mi dagiti karkarida, gapumet laeng kan Kristo nga anak mo kan apo mi. Amen. Tayo dayon ti Diyos, tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Kada tayo nga anak ti Apo, tasika ken siyak anyaman apanagbiag agkakabsat tayo. Agkanta tayo idiri tayo, imbag ken ayati Apo tayo, napudno na linteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agkamatalik tayo, iti grasya, pamindisyon, ken ayat ti Diyos kada tayo. Ipaay na dagiti kasapulan tayo. Ikanawa na tayo matanyaman nga pagdaksan. Agasan na dagiti amin nga ikan ken saksakit tayo. Ipari na ti ayat ken dungo na. Tapno maikaritay nga rod ang kiranod, iti dahi iti ayat ti Diyos, dati na santuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo, ida. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Kaasyan na kami. tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin, ken manangaasi a Diyos, naawan ti panulong mo, saan mi ang mabalin ti agserbi as ipupudno ken ka, ipaay mo kadi, tagturong ka masiriregta, iti ket awan pagbiddutan mi, ti pananggunod mi kadagitiin karkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan kumati pakautangan niyo, agiinayat kayo ket di, dahiti laeng ti pakautangan niyo. Ti agayat iti pada na tao, natungpal nan ti linteg. Tadagiti bilin, di ka makamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agagom. Amin dagitoy kenda dumapay, madagop da iti daytoy may sa abilin. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Ti agayat iti padan a tao, uray ano, untun ano, di na aramiden ti dakes ken kuana. Ngarud, ti panagayat iti pada a tao, isu ti panagtungpal iti entero a linteg. Pisao ti Apo. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang. Nagasat ti taong agbuteng iti Apo, ang maragsakan ore kadagiti bilbilin na. Nabileg to ti kapututan na dito'y daga, mabendisyonan to dagiti anak na. Itisip nget agranyag ti silaw kadagiti na singpet. Kadagiti na parabor na asikin na linteg. Nagasat ti tao managparabor ken managpautang. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang. Mangted as ibubuslon kadagiti makasapul. Dinto agpatingga ti panangaasi na. Napnuan ti panakabalin ken mararaem to. Nagasat ti tao ang managparabor ken managpautang. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tu maited tuken ka. Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo.
Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Aduunay ti tao asumursurot ken Jesus. Simmango ken kadakwada ket kinunana, saan ang makapagbalin nga adalak ti si asino man nga umay kanyak, no di na met guraen dagiti naganak ken kuana, ti asawa na ken dagiti anak na, dagiti kakabsat na ken uray ti bagi na met laeng. Saan met ang makapagbalin nga adalak ti si asino man adi mang baklay ti krus na ket sumurot kanyak. No panggep ti maysa kada kayo ti mangbangon iti torre, saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunuten na ti magastunan to, no adda makaanay a kwartana apang lipas na, no saan di nanto maituloy ti torre kalpasan ti panangikabil na iti pundasyon. Ang angawento dagiti amin ang makakita iti inrogina ket kunadan to, inrogina abinangon ti torre ngem di na met maituloy. Kastamot ano ti maysa nga ari nga addan to sa 10,000 a soldado na ket mapan nagubaten ti sabali nga ari nga addaan 20,000 amang raot ken kuana, agtugaw tupay amang panunot no kabailan na asangwen ti karanget na nga ari, no saan mangibaon to ti sumabat iti dayta nga ari, no adayo pay laeng tapno dawatin na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastamot nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak, malaksid no mapanawan na amin nga adda ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Pagyamanan tayo. Na-i-announce ti baro nga obispo tayo ni Apo William. Ingungutan tayo. Nagserserbi, bukod tayo. Pagyamanan tayo ti panangitid mo't ni Arsobispo Marlo Peralta. Ti biyag na kada tayo. Ti sumagmamano nga tawan, tata sumangbay ti baro. Ikararagan tayo ti archdiocese tayo. Kastoy nga talaga transition. Ado dagiti panubok, ado dagitay adda ups and downs ti istorya iti panagbiag tayo. Ngam ti kaslamod la dagiti sa santo, ti napateg si asino tayo latta uray no anya ti agserserbi si asino latta nanya ti kapagyamanan tayo kararagan tayo ti ni Bishop William tapno adda ko mamanen maitultuloy ti panagserbi ti archdiocese tayo. Nya dito yung maibasa tatta Salmo kunana nagasat ti managparabor kin managpautang. Malas kayo didak pay pinautangan. Nagpautang kayo tapno gagasat kayo. Kung dagitoy maibasa anya dagitoy kunana dagiti 10 abilin di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka dayjay 10 abilin ti imbaga. Imbaga ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Kadagitoy bilin tapnohaan nga aramidan. Ulitin tayo, natungtong palon tayo laeng gibilin. Kasla ko ma-justice laeng ti sursurutin tayo. Go above the law, kunana dayay. Beyond the law. Anya ti beyond the law, haan nga dagiti aglabsing. Haan nga diti hang ka mamapatay, hang ka nga agtakaw, gaputa, mabalod ka, adda makunada kanyang, haan ko ma. Anya ti aramidan tayo, haang ka mamapatay, gaputa ay ayatem ni kabsat mo. Haang ka nga agtakaw, gaputa adda respeto kin ni kabsat mo. Kasi so ti katataom, haang nga di jilikliklikan laang jilintag. No di iso ti katataom. Ti
Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit. Ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan. Tiba, di nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Iti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanga, adda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng asao, mapaimbag tuntoy kararuan.
Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo. Ituloy mo ka, ti panangisalakan mo kada kami, kat ipan na kam iti ragsak nga inkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.